Oi, gente, tudo bem com vocês? E por aqui tá tudo bem, graças a Deus. E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje, gente, eu quero mostrar aqui pra vocês, tirando aqui a decoração de Natal da minha cozinha. Hoje é dia 1º de janeiro e eu resolvi tirar essa decoração, gente. Comecei pela cozinha, vou começar, né, pela cozinha aqui. E é isso, e eu quero desejar a todos vocês um feliz ano novo, que seja um ano próspero, abençoado, cheio de vitórias e conquista para todos vocês, e que Deus abençoe tremendamente a vida de cada um, a minha vida, a sua vida e dos nossos familiares. Tá bom, gente? Então é isso, e vamos pro vídeo? I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. Eu deixei toda a loucinha lavada ontem e hoje eu guardei, né? Que hoje é um dia preguiçoso, né? Mas eu não acordei tão cedo assim não, viu, gente, hoje. Então, o que eu vou fazer? Eu vou tirar toda essa decoração aqui, gente, de Natal. Vou aproveitar hoje que eu tô aqui sossegada, vou aproveitar, vou tirar, desmontar aqui, vou tirar essa decoração aqui. Eu vou arrumar também aqui meu cantinho do café, que tá desorganizado. Vou tentar organizar tudo aqui, tá vendo, gente? Tem um monte de coisa pra guardar ainda. Vou tirar, deixar tudo organizado aqui, essa cozinha. Vou mostrar pra vocês aqui, quero tirar tudo mesmo, gente. Ai, porque não tô aguentando. Então, eu vou começar pela cozinha, porque na sala tem muita coisa e eu não vou conseguir fazer hoje na sala. Então, eu vou começar por aqui, tá bom? Me acompanha aí. Baby, I shouldn't call you or leave a message at all. So I'll try to be patient, 'cause nothing's written on the wall. Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did, love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Night, like you did last night. Night. Could it be that I'm lucky to have found someone who is just as crazy as me? Or is it just in my mind? Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did, love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Night, like you did last night. Night. Come back to my place, we can dance the night away. My heart is screaming out for you. I want you here with me so that everything will be as good as they were last night. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did, love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Night, like you did last night. Night.
like you're a fallen angel. And wherever you have been now, baby, I don't wanna know, don't wanna fight, just wanna stay in this paradise. If only for a minute longer. So come on, baby, and hurt me. Let's see what you got. Hurt me, touch me, feel me. Doesn't matter what we'll be. Still been through a lot. Hurt me, touch me, feel me. 'Cause it feels like paradise. This is paradise. Cause it feels like we've been falling lately. And wherever we are heading, baby, don't wanna know, don't wanna lie, just wanna stay in this paradise. If only for a minute longer. Just wanna stay in this paradise. Come on, baby. So come on, baby, and hurt me. Let's see what you got. Hurt me, touch me, feel me. Doesn't matter what we'll be. Still been through a lot. Hurt me, touch me, feel me. 'Cause it feels like On and on till we go crazy until the dawn. And it feels like I'm on fire. On and on till we go crazy until the dawn. And it feels like I'm on fire now. Feels like I'm on fire now. Is this paradise? Is this paradise? So come on, baby, and hurt me. Let's see what you got. Hurt me, touch me, feel me. Doesn't matter what we'll be. Still been through a lot. Hurt me, touch me, feel me. 'Cause it feels like paradise. Feels like paradise. Is this paradise? Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right.
I know that you feel it too. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Would you stay till the morning light, or would you follow me, or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Stay till the morning light. Or would you follow me, or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Would you stay till the morning light, or would you follow me, or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Till the morning light. Till the morning light. Till the morning light, yeah. Till the morning light. Till the morning light. Till the morning light, yeah. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight 'cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die. I can't hide what this is. Yeah, I keep drowning in those blue eyes, and you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. I'll be your light. Be your light. I'll be your light. If it gets too dark, I'll be your light. Be your light. I'll be your light. If it gets too dark, yeah, I can carry all that you've got. Two heavy hearts is not a lot. I will put out all of the fire. We stumble and fall. Bom, meninas, eu acabei aqui. Tem um vaso de planta meu aqui no cantinho, ó. Depois eu coloquei água nele e deixei ele aqui. Depois eu vou colocar no lugar. E aqui ficou assim. Ai, gente, deixei aqui, ó. Coloquei aqui esse pano de prata que eu ganhei da minha amiga, que foi pra Olímpia e trouxe pra mim. E aqui ficou assim, meninas, olha. Olha o sol que tá batendo aqui, meninas. Olha, tá um sol bem gostoso aqui. Tá calor hoje, dia 1º de janeiro. Bem calor, meninas. Olha, deixei esses vidros aqui. Achei que ficou bem legal, gente, ó. O sol tá bem gostoso, meninas. Delícia. Ah, gente, aqui, olha, o meu cantinho do café, como ficou. Eu coloquei essa bandeja de bambu aqui. Achei que ficou maravilhosa. Aí, decorei dessa forma aqui. Olha que lindo. Achei que ficou bem legal. Bem gostoso, né, gente, de ver. Tirei as coisas de Natal que eu não aguentava mais, gente, de verdade. Cansei daqueles itens de Natal.
Falei, nossa, dia 1º já vou começar a tirar da cozinha, que tava mais fácil aqui, né, gente? Então ficou assim, eu amei demais, ficou bem mais clean, né? Tirando aqueles vermelhos do Natal, aquelas coisas. E ficou bem legal. Eu deixei aqui no meu filtro. Coloquei esses meus vasinhos que eu tenho aqui, olha, com suculentas. Elas são artificiais, gente. Eu deixei aí, ficou bem legal. Limpei aqui na geladeira também, arrumei os vasinhos ali, coloquei uns vasinhos novos. Aqui ficou assim a minha planta, olha o ventinho que tá batendo, ela tá balançando, gente, olha que gostoso. E eu joguei as decorações de Natal tudo na minha lavanderia, gente, depois eu vou organizar tudo. Olha só aqui, e ficou assim, eu tô querendo pintar esses meus vasos ali de branco, gente, acho que eu vou acabar pintando. E olha de longe, meninas, ficou limpo aqui. O chão. Eu dei uma esfregadinha, nem mostrei, gente. Só mostrei já passando o último pano aqui secando. Porque acaba ficando longo o vídeo. Eu tô correndo aqui também. E olha como que ficou, gente. Que limpo, que lindo. Tudo brilhando, clarinho. E eu vou... Talvez, acho que já no próximo vídeo eu vou tirar a decoração da sala, meninas. Porque lá vai ser trabalhoso. Tô até pensando. Ter que embalar tudo, guardar tudo. A da cozinha também já vou começar a embalar numa caixinha. E olha só. E é isso, gente. E eu quero agradecer a todos vocês por chegar até o final desse vídeo, tá bom? Muito obrigada a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Com esse sol lá no fundo, essas palmeiras lindas ali. Olha o ventinho gostoso batendo. Tá uma delícia aqui à tarde, gente. Agora acho que são as 3 da tarde ou mais aqui. Nem sei que horas são direito, gente. Mas olha que gostoso que tá aqui. Uma delícia, né? E é isso, meninas. Fiquem todas com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo no coração. Tchau, tchau. Can tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. I'll be your light.